Ebi bigambirwe obu Purofesa Ephraim Kamuntu abaire nabugana ab'obukiiko bwa NRM omuri Bugingo Town Council. Omuntu ku arikubeiha omurundi ogu gumwe wamanya ngu yakubeiha, n'obu ariba nagamba amazima otarimwikiriza. Reeba oreebe hati bareetsire ambyurensi, oruhuzi oru n'eihano hati bakakuteerera waaza omu paramenti omwaka gw'okubanza abantu bakaba batakurwara otaraguzire ambyurensi. Ebiina n'amabaare nituteera ekoransi reero tukazingira emikono omu kifuba. Kakaba kari akagwe. So waatureeba twizire aha, nitwija n'obusaasi, nitwija n'enaku kubashoboorora imwe barumuna baitu, banyaanyazi na munonga eminyeeto, eminyeeto niitwe tukwetenga ensi nungi. Kurugiirira aha batuura, gavumenti ekabaraganisa yunivasite kwonka n'aga ageera tihaine ekirakozirwe. AMG International bakatushaba expansion y'omwanya n'ebindi n'ebindi tibimukwasa hati eki kyaho. Niinyenda kukugambira ngu eri izooba ebi twateporingire nk'oku twabihandiikire nikwo bikiri. Ahabw'enki? Mbwenu Yoweri yaakiriho naaza kuba purezidenti? Oyateire aha mukono mutamwohorize reero mbwenu hati ku mwakumwohoreza ai ngaba kampeyini nimugambira ensi tugambira enshozi kugyenda nizigyenda Museveni oye! Egyo n'enshonga. Amakuru agashaka Michael Atwakiire.